Athe bhazalala amagosa esebe lezolimo likarhulumente wase-Eastern Cape encedisa amafama alima umbona ekwabiyela namasimi kunye neefama zawo kwiphondo lonke. Lo msebenzi wenzelwa ukonyusa umthamo wemveliso yase-Eastern Cape. Amafama awawuvala umlomo ngale misebenzi. Kutyelelo lwethu sithethe nala mafama, masiwacaphule. Ubomi bam ndibubona buye buphucuka busenyukela njengokuba ndisebenzisa lo mbona. Apha sisebenze ixesha elininzi, umonakalo omninzi, damage ininzi, lahleko ibininzi. Ngoku kuxa sizibona uba sikhuselekile siyaqala ke ngoku. So siyakufuna ulima apha njengoba siye senza isicelo. Sacela uba masibiyelwe apha. Njengoba sibiyelwe ngoku sizawuzama nako uba masiwalime la masimi. Icingo mesinganalo siye sacelwa ku-agriculture. U-agriculture sahamba isicelo sethu sabhasa futhi sabuya wasincedisa uba ngaba ngosizawulima kakhulu engona ngosewubiyo ngoba abanye abantu baye batyhafa abanye abantu. Ngenxa ngonombona wabo uyadliwa. Enye into asincedise kuyo ukusibiyela la masimi siwalimayo nanjengoko bekade sidlelwa yimfuyo.